Date 15 April 2025 ni khun meithai kitaona kiloikhom tai. Kum 25 lhinna Jubilee amanna nikho a tai songphun thesona Reverend Pastor ho, umkai ho ahiuve. Amun hi Bethel Town a Mor Olive mun ahi. Mi ahung kitol in ahi, mipi ho. Amasapen in Joshua bung 4-na a chang 20 a pat in 24 chan kah hi pao thum jong la hin sim phan kate. Chuin Jordan vadunga ahin putdoh u songtum 12 ho chu Joshua'n Gilgal ah atuh tai. Joshua'n Israel chate jah a ana seiyin, hitin ati, Khonung teng natu nachate uvin, apateu adoh uva, hiche song ho hi ipi tina ham, tia atiuva ahile, nangho natu nachateu chu phatea nahil uva, hiche Jordan vadung hi Israel te tu a ana kolkal kai u ahi. Pakai na Pathen chun, na palgal kai kahseuva Pakai na Pathen uvin ana kansah Tah pi chup ding ahi. Tuilen Sanpi jong chu kagalkai masang seuva akansah ahinai, hitia abol jeh a leiset a mitin vaipi hin Pakai bantha chu ahenga nanghon jong Pakai na Pathen u tonsot geiya nagin jing theina diu ahije, atin ahi. Anina a chun Job bung 19-na a chang 18 chu, chulai 18, 22 le 23 le 4 hi hung sim ding kate. O he, kathusei jouse hi kijisu ding hihen lang, o kaden aboncha kasei chengse hi lekhabu a kisunlut soh kei ding hile, o he, aboncha hi songpi chung khat a kihema kijih pol soh keiya, anunga chu aman louna dinga louvam a kiloivam soh hel hile, ati ahi. Chule Psalm 102-na a, Doctor Horngamlhan hiche hi. Hiche hi khangchihna din kisundoh ahi. Chutile apeng lou lai hon jong Pakai avahchoi thei ding ahi. Pathen in athupeh isundoh ho, ho jouse a dingin apha in phatthei boh hen lang. Isundoh ho Bible changa konin neocha kaga seibe nom chu ahile, isim masat pen u Joshua sunga kisun hin, hiche song hi melchihna song in akilangin, chule hiche a Pakai bantha hat kijedohna Pathen thildang, thil kidang bol ho melchihna a witness a ana kilang ahi. Anina a chun Job in ana seidoh thucheng ahin, ivetna ahile, hiche a song chunga kijihdoh dinga asei hi, khonung tengle hiche hin khang abana ho ahung kijopna dinga thusei song dingin ana kijihdoh in ahi. Athumna a hi ivetna ahile, hiche khangkitna dinga thil, Pathen thilbol ho kiphondohna dinga song tia ana kiminvo dingin akilangin ahi. Hijeh chun song hi jat tampi chu aumin, akitun dan, akibol dan jat chom chom aumin. Than song a jong imang uvin, Jubilee song a jong imang uvin, chule melchihna dang dang jong tampi chu imang uve. Tunin adeh deh in hiche song hi kum 25 hung lhinna, Saitu area meithai taona kiloikhom hon kum 25 alhinna nikho a, hiche hi khonung chan geiya Pathen in amite koma thusei ding le melchihna songa kitung jing dinga ihondoh diu ahi jeh in, tunin hiche song hi Tuni nisim 15, alha lha 4 ahin, kum 2025 nikho hin keima Pakai lhacha Reverend S. Kupkhuthang Kilong, Ex-President Kuki Baptist Convention in hiche kum 25 lhinna Saitu area meithai taona kiloikhom ho in het jing dinga atun u song hi Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin hondohna kanei ahitai. Achunga kisun ho hi hin sim ding kating. 25th Silver Jubilee, Saitu area meithai N-Ngol taona kiloikhom kum 2000 apat a kum 2024. Thupi: Meithai ho vengtu ma pang chu Pathen ahi. Sam 68 chang 5na. Pakai Pathen chu loupi hen. Dedicated by Reverend Khupthang Kilong, President KBC, 15/3/24 jo hi di dan ta chu. 2025. Hiche song ihondoh u hi, tunia ihondoh u song hi, koitabang noise man ahilouleh gitlou engset mana, musit mana, asuse asubal aum le vang, Pathen in achung thu tan intin, amavang tohkhel bolkhel jeh a suse subal aum khah le ngaidam achan ding ahi. Hichan chu song chunga iseinau hi hen lang kin taona khat hin mang inge na. Vo kapu Abraham, Isaac, Jacob Pathen, khangluite kingaina, tua khangthahte kakinepnau ka Pathen u, namin loupi kahin thangvah uvin ahi. Hitabang nikho le phat hi vannoiya mithing jousen kangaichat u le kamu nom cheh u ahi. Ahi jeng vangin Pakai amu jou lou le achang jou lou jong tampi leiset chunga hin aume. Ahinla tuni nangma phattheibohna kachan u, jingkah khovah hoi, nisoh hoitah toh nei jing thosah uva, tunia deh deh a hichelai Bethel taona mol muna hi, Saitu area meithai N-Ngol taona kiloikhom hon ana taopat nau nikho a pat a tuni kum 25 lhinna chan geiya, nangma mapuina ho melchihna le hetjingna ding le khonunga hin thu hin sei jing dinga hiche song hi kahin tun u ahi. Hijeh chun Pakai, hiche song hi nangma loupina in hin lekhu inlang, chujongle Pakai, hiti chun nute tampi hi lunglengvai, lhalengvai a um meithaite ho, nangma lhaving noiya kisel a lungmonna anei nauva hin, nangin a insung cheh u le amaho chung cheh a chamna lungmonna hin pe jing dingin nakoma kataovin ahi. Vo Pakai, tua keiho khanga kona mabana hung peng lou lai khang geiya dinga jong Pakai, hiche song hi melchihna song, thusei song, chule hiche hi nangma hettohsahna songa hung pang jing dingin nangman hin sutheng in tin kahin lhandoh in ahi. Amen. Hatchungnung ka Pathen, tunia mihing in kabol ho, katoh ho hi nangma loupina ding jenga kabol u ahi. Hijeh chun mihem kiloupisahna hilou, Pakai nangma choiatna dinga kabol ho hi loupina le choiatna tonsot in Pakai nanga hung hi jing ta.